Ayan nga, Kabartek, dumayo si Kabartek sa kanyang mga Kabartek. Oh, yan oh. Welcome na welcome si Kabartek sa kanyang mga Kabartek. Pinapasok na si Kabartek nyo, guys. Yan. Diyan na, yari na naman to, mga Kabartek. Oh. Saya-saya pa namin dyan, oh, mga Kabartek. Nakakatakot naman tong isang to. Ang daming tato, Kabartek. Oh. Yun, oh. Selfie daw, oh. Kabartek. Ayan, mga Kabartek. Mapapalaban na naman si Kabartek. Oh. Kami na lang natira, mga Kabartek. Apat na lang kami. Tapos, inaantok na tong kasama ko. Oy, kinaya pang mag-thumbs up, Kabartek. Yan, mga Kabartek. Oh. Yung isa, patawa-tawa lang pero lasing na. Yan, oh.